Buona Con chi sei la Dario? Con chi sei la? Con chi sei la? Anche cose fighe? Tipo? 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 Tipo fighe Oddio che ha nome e cognome Oh Mio mente Beh che ha già cominciato il spettacolo Non è che ha già cominciato il spettacolo Rifaccio, ok? Rifaccio On e cvotre Senti la musica Oh mio mè Mio mè Mio mè 야 Mio mè Mio mè Mio mè Mio mè Mio mè Mio mè Sei lo Io In A mio Dario, a mio Dario, ho sempre saputo che la nostra storia andava fino in fondo. Oh mio Dario! E' stato amore! Davide! Hai il capo adesso! No! Dai, continua! E' stato amore! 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 Tranquillo! Ho filmato tutto! Oh mio Dario! Oh mio Dario! E' stato amore! E' stato amore! E' stato amore! E' stato amore! Dario! Bravo! Dario! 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 Era... Era bibicato! Bravo!